Ha, kayıt başladı. Arkadaşlar Haydi'yi oynayacaktım da ben. Orada bütün ekran kaydılarını kaybettim. Az önce de çekmiştim, onu da kaybettim arkadaşlar. Şimdi başka bir oyun oynayacağız. Yay! Güzel oyun. Güzel oyun seçtin sen Berkay. Ben güzel oyun seçerim. Loading. Loading. Buraya. Gidelim turi. Hop. Bildim. Kuri. Ne güzel artıları alıyoruz bak. Ne? Bunu ben oynadım arkadaşlar. Biliyorum. Bayağı bir. Buradan. Ama. Bu sefer düzgünce dikkatimi vereceğim ona. Hareketler yapmakla uğraşmayacağım. Hop. Buradan inip hop. S'yi arıyoruz. S harfini aradık. Stare. Burada görüyorsunuz zaten. Stare. Ücretsiz bir oyun bu arkadaşlar ve çok güzel. Hop. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Hop. Arkadaşlar bu şurayı ben o yüzden bu yollardan gideceğim. Ama yine de iyi kaçırmadım. Hop. Dibine kadar gelecek. Hop. Bir de yön vereceğiz. Hop. Gittik. Hop. Burada az önce ekran kaydı yüklenmeyi başardık. Galeriye yüklenmeyi başardık. Bu daha iyi arkadaşlar. Yani direkt gönderiyor. Oradan basıp direkt yani oradan böyle şurayı beklemeye gerek yok. Şurayı bekleyip şey yapıyor orada. Şurayı bekleyince yani böyle direkt yüklüyor da galeriye. Ama bu daha iyiymiş. Kendisi direkt yüklüyor galeriye. Babam da keşke o kayıtları kesmeseydi. Onca kayıtlar gitti. Önceki bölüm ilk bölümün paydaydı. Burada bir hata çıktı. 15 saniye içinde geri dönün diyor. Yandım. Sen de arkadaşlar ben videoları pek de fazla uzun süre yapmıyorum. Birazcık hızlan. Hop. Hareket yapayım diye yandım. Çok
çabuk oluyor ya. Hop. Buradan gidiyoruz. Bakın. Buradan da ekran kaydı yapılabildiğini öğrendik. Ekran kaydediciyi sildik de unutmuşuz. Orada ekran kaydedicinin içinde videolarım vardı benim. Belki orada kötü şey olduğunda belki sıfırlar. Böyle hep birlikte yine oynayabiliriz. Güzel olmaz mı? Hep birlikte oynarız. Buradan yine gidelim. Hop hop. Bu son turum ama çok iyi yapmaya çalışacağım. Hop. Buradan gidelim. Şu iki şey hızı ararım. Sen kutuyu ararım. Kutunun içinden acaba ne çıkacak? Hop. Burada yanmıştım ben. Hop. İkisi. Hop. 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 Torun. O neymiş ya? Burada üste çıktık. Apple tabletindeyim ben. Bayağı gittim abi bu sefer. Kutumuzu açalım. Hediyemizi alalım. Bir tur daha. Sonuncu turumuz var. Hop. Hop. Buradan gidiyoruz. Bu şarkımızda kaldı ya. Birazcık maceralı olsun. Yandan sağdan soldan falan gelsin. Bir de tren yolların yani trenlerin üzerinde nasıl geçiyoruz anlayamadım. Yani böyle gerçek hırsız polis olsun. Hop. Bir şey diyeceğim, aslında ben bunda çok iyi oynardım da. Yani böyle bir ekran kaydına bas deyince mi gitti ya kururu? Kururumu sardılar. Çok ilerleyecekler. Hop. Orada hiç anlayamadım. Gerçekten hiç anlayamadım ben orada. Hop. Ay, kafam değdi. Kafam mı bacağım mı? Bacağımda buruşukluk. Ay, kafamda buruşukluklar olduğuna göre kafam. Nelerim çarptı da belli olmuyor. Ay, ben orayı unuttum ya arkadaşlar ya.